Pamiarsa, Satgas Penanggulangan COVID-19 Buleleng nglaksanayang rapid test massal ring Desa Bondalem miwah Tejakula. Ring pamargin inucap kapanggih pitung diri pedagang ring Desa Bondalem miwah adiri PMI sane positif COVID-19. Rapid test puniki kamargiang santukan kapanggih prakara indik transmisi lokal ring Bondalem miwah Tejakula. Sajeroning kawentenan 39 diri sane nglaksanayang rapid test, kapanggih 20 diri maswagina dados pedagang. Tiosan punika, 19 diri sane tios saking keluarga PDP miwah plekutus diri kajantenang positif. Kajantenang plekutus PDP inucap taler pinaka pedagang. Nganutin asil rapid test sane mamargi ring Desa Bondalem, kajantenang pitung diri pedagang positif. Satgas COVID taler sampun nglaksanayang rapid test ring Tejakula. Pamargin rapid test puniki kalaksanayang majeng 36 diri PMI sawewengkon Kecamatan Tejakula sane sampun ngamargiang karantina salami 14 rahina. Inggian indik hasil rapid testnyane kapanggih adiri PMI sane terkonfirmasi positif COVID-19. Terhadap 39 orang, ya, 39 orang, hasil tracing di Desa Bondalem, termasuk juga mengambil sampel dari pedagang yang ada di pasar. Dari 39 yang di-rapid test, itu ada tujuh rapidnya positif. Kemudian di Tejakula dilaksanakan juga rapid terhadap PMI yang sudah melewati masa pantau, itu sebanyak 36 orang. Dari 36 itu, satu dinyatakan rapid testnya positif. Ditambah lagi ada 10 rapid test yang dilakukan kemarin sore di Kecamatan Banjar, khususnya yang terkait dengan PDP terkonfirmasi, itu ada 10 yang Nampenin indik punika, Pemkab Buleleng raris mupulang kepala desa miwah prajuru saking kekalih desa inucap antuk ngruruh pamargi sane patut sajeroning ngarepin pikobet inucap. Komang Yuda, Bali TV.